Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya óilde part 3, zibá niki Hefazot Rohingya Arakan Army, ibár part 3 aziya zibá niki onorá dehór, ibá óilde part 3 title. Tóile zedún báiyainde niki Novembaror 10 tarík foijjonto wait goríba, éçe bútore zedún báiyainde niki ekí thaimor mazé faibollá só, onorá Real Voice of Arakan YouTube channeloré ehón lótiyoré subscribe gorí rakó, thík thaime fofán onorár bondú bandób ókkolóre zanai diba. Aziya aññí fura Rohingya community báiyaindóre aññí yián hoiyúm de, ei movie ibá honó kessúlla noó, cúde añárár Arkan loiyóre related gorí dendilla, añárár fuaindóttu, añárár murubbittú, añárár ulamattú, añárár dhaktor ókkolóttu, añárár mastor ókkolóttu, fottí uggúa báiyaindóttu ei ziníccán maásud óibolla bóliyoré, zanibólla bóliyoré, ei movie ibá gorá zar. Córiyot birudi, Islam birudi, eilla kanun birudi ham eçé notáibo, ze hamor dara añárár movie r bodnam óibo de yián noó, fura Rohingya community añálla bóli córminda ó, yián aññí nosai. Ótolla bóli fottí ekzonoré ei movie zibá Rohingyar film, Hefazot Rohingya Arakan Army, ibá zeilla niki Mog bagiye nam diyé dé Arakan Army. Mog bagittú nam yián don añára ek fúça hoilé ek fúça suitable noó de yián buzáito saiyum añárár koumoré. Tóile añára Arkan hoó de yián Rohingyar, Arkan Army hoó de ibá Rohingyattu ói fare dé. Ibá Arkanor mazé ítara dilé Rekain hoiyóre ítarar nam asé Rekain. Tóile yiánoré ítara Rekain trene banaiyé dé. Tóile Rekain loiyóre bazá di faittó dé. Ehón Arkan hontú aiccé, ítara dé Rekain. Añára Rohingya, añára Arkanor. Añára Arkanor dé holla, añára Rohingya dé. Tói yiánoré añára endilla goríyoré movie ibá, film ibá, yiánolla bóli marir, zeilla niki añára hondilla decór manúic, hon zagar manúic, añára hontú uiththí, añára ki gorír, añáráttu gorá forer ki, añáráttu gorá foittó ki. Tóile añára zar ham te nogorí dé, aziya oinno koume añárár ham gorér. Ei yián buzáibolla bóliyoré ei movie ibá. Tóile onorá 10 tarík Novembar 2025 yiánoré monot goríba, onorá ekí thaimor mazé aññí onoráre aró part part ziníc loiyóre hoói aiccúm, hotúnor mazé onorá faiba de yián onoráre clear gorí diya zaibou. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.